Bong o kap ba borok bo khobjaknai, abo Shivlingo hwnkhe. I Johon prithibi porikroma khaiwi bwrwiphang tola loko thane a kolokma pathor rok berokjago bo swnari lokoi mukui thaka. A sarok pathor abo bo bini no sila. Prithibi lugo je sila shokti tongmani, abo bebak ani Soyong Shiv sao. Abo bebak ani srishti. Abo jeta ani bordan wngmani. Chwng abono Khristan dhormo se jotoni kaham. Bisisa suri kaino twi rok bo thang suri lai khe no wngo. Ahai bo wng laio. Tai Hindu dhormo ni hahai jop khaina nangkho. O Bisombar khai beremi chana nangkho. Sukurbar khai beremi chana nangkho. Iko abo thaisik salai thangkha. Sukracharya ekmot, Sukurbar beremi chanani. Guru Brihaspati ni mot, Guru ni eko palna bagwi nisana. Ekai Brihaspati bandiro beremi chanangkho. Ahai ta ko. Akhai abo bai kun ya asle. Eka proti robbar ma thanai. Surinani. Tai Muslim rokni khai amtwi robbar sobbar wngorok kwrwi. Bongni khe roja. Abo redo rojani phuru kha 1 mas jabot mai chaya sairi roja paiya khai borokno mai chaman nungman kwrwi. Abo sairi khe sal bo thangkha, Allah surkai sara biswa ang redu bai mamangno, ang kok bai mangno. Ei paithang laikha din khe chalainani nunglai. Jani jani abo niyom ni. Hingkai oti haino. Hingkai chwng khai keu Brihaspatibar beremi chao. Guru Brihaspati ni onusare porompora onujayi Sanatan dhormo ni keu Sukurbaro chao. Ahai ta ko. Hingkai Ekadashi abo khai jat dhormo khlainai rokni niyom khai Ekadashi khlai. Ekadashi o ang beremi simi ban chakha, upas tongmani, sari dokhai 12 wngkha, de paikha, chakha ta. Abo tamni bagwi cha Ekadashi? Pap khoi wngnani bagwi, gyan bridhi wngnani bagwi, sot shokti bridhi wngnani bagwi, Ekadashi o beremi chao, abo upas wngya puja khaina nango puja. Upas simi pan tongo. Kebo ata bo chao. Ata chakhe kebo beremi chakha. Hingkai beremi hingkai Chhathi. Amis hingkha, amis kha Uttom. Uttom, Modom, Odom, Dirosor. Mo Odom bo hingkai, jesa phano cha nung tongkha, jesa phano tongkha, abo kha Odom bo. Uttom bo hingkai, Modom bo hingkai, amis kha. Uttom bo hingkai, jemon abo niramis to sabo ang duniya o Chaitanya Mahaprabhu song dhormo prochar khai thang o. Bel moi sona ri Krishna boji ki pori ni thang kri bo bok koi khiba jogai jai madar. Ekbar tamo chuarak botol bai bokhorok phatiri thangkha. Nwng bwtwi khe thangba. Bwtwi bwtwi sai tong, thang. Thao masile ju siyoro moni rok mukhe hori bol. Thang kurkha borok bangma singya sara nodiya bo nodiya dam wngkha maya dam wngkha bo pura. Boro aboni swkang khe boro nodiya dam, nodiya dam. Oro bo girostoni borok no ma tongkha. Joto dhormo ono. Hingkhe agi si a Sonaton dhormo ek wngmani karon wngkha. Ya. Songma bo chaima ya. Butangma bo chaima ya. Ahai wngkha da. Hingke Sonaton dhormo o.